Бии-Хем кожууннуң чагырга даргазының социал хандырылга талазы-биле оралакчызы Роман Васильевтиң чугаазы-биле алырга, Туран хоорайда хөй чылдарда ажылдавайн турган одаар чүүл складын Тываның Баштыңының даалгазы-биле бо чылын катап тургускан. 2022 чылдың сентябрь 1-ден эгелээш чурттакчы чонну хөмүр-биле хандырып, долу күжү-биле ажылдай берген. Каа-Хем хөмүр-даш уургайындан сөөртүп эккелген 1 тонна одаар чүүлдүң өртээ 3400 рубль болуп турар. Бо хүннерде кожуунда база хоорайда хереглекчилерниң хөмүр-даш-биле хандырылгазы үзүк-соксаал чок уламчылавышаан. Ниитизи-биле Бии-Хем кожуунда үш одалга складтары ажылдап турар. Оларның ийизи хуу сайгарлыкчыларының, а өскези муниципалдыг эрге-чагырга органынга хамааржыр. Тус черниң эрге-чагырга органнары база республиканың акша-хүреңгизи-биле МТЗ-82 тракторну, боттарывыстың киирип алган орулгавыс-биле хөмүр чүдүрер техниканы садып алдывыс. Амдызында одаар чүүл садып алган чурттакчы чонга хөмүрнү сөөртүп чедирип бээр техникавыс чок. Ынчалза-даа хереглекчилер боттары чедирип алыр, ол ышкаш хуу сайгарлыкчыларның автомашиналары сөөртүп турар деп, Роман Васильев медегледи. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».